na ukwani na ndebono andonsi ya sobereta semarugoba ya bono chinga kichina nengo kuarigania semese ya mangana majia asuri bwanyale kugosansamuranira na gokumanyali twabere to kuariganiria kurwa semambi ya lengentambe weka chinse chigabono chia bono marugoba litukunire ijuma stariki sano na isato omutinyo gatano na kabiro mwaka bwikiri bubere na merongebere nebere na manga bereka okolekana ayubona baliki baitware bagosangere koro chinse mo chonsi imenesco yorogongo rwa gusiritangani kigima tikatunyara mangana ywa senchira yoko ya chuta. Safari hii ambayo amefika kwa gate ya State House mutawacha State House ko ikatoso ebono twaikirege ita Western Kenya tubwatisiye Azimio batebire yokabero mo Prime Minister bwense ya Japan Shinzo Abe bwakurerisasi nagokwa government county ya Nyamire toroseri gishetu abaonchoreria kebiri gombirero bare nase kigo sento komanye asa yo monenda mangumo chomo rigerisa ranso ikibono nyare ko sansamuranira nago kumanyuri to kubwatera nere kuroso muno bimanyiryo igakoroko Joshua Auta literane nchenkoro ko Vincent Onyansha tujage kurwase county ya Nyamira anena asechiro yake biruga bonchore kurwase nseme yibono ni gobarokane kwera libago terekero bagikiranye bonchore bwabo lituko chia selinde kolengana bonchore yabuni go bahote yabuno bogimani go bagendrete go konga kubwatekana no gokino gwa uchumi asebono bagane serikali kane kingonyare go keya magori yebintu ao anene bintu byengencho ebirendagara asokonyara ko baoroberelia obogima bwabo ekero bagendrete kuli na wikire no bonchori bwa sechire yo yakebirigo amalieta nkoro kuspara nyamweya ase obonchori bwaito bwakebirigo gaiganto bwate mechande menge emechando omochando mutangani no linga emburango toitere pa iga sane senso nto bwati ase toko igama oinoro mochando mutangani no mochando kabere no linga ntobwati ase tokoneri nabo twarenge gosaba government county ya Nyamire toroseri gishetu chia tokoneria asa marieta yancha matito kebrigo munyabia sarongo kole bia sabiane amangana silio narango kora challenges to kwetera tingondi chioja to sumbwa ka twane kelete ko chikoria ebinto binda uchumi ya Kenya igeburuka ine eskali gere igo mabute chingeri gare igoro no wesi ndo wesi ya to wesi ange weekend to ko re wiki to ma wesi bia abana ko to bugate o motori go mento kagenda igoro wana ko chikobe ko motori nyomba ko chikoruga maro ba bugara mambi kwa wasilika iro ase njo ngato igo isana eto ko kuna serikali ego kabeza chibesa botambe 2.5 trillion chibesa chi gas kichiko kora na nchebono moto ko boli mosigo Kongo nyorango boli mosigo njiko boli kwe korokoro nyomba yakora yabora ndiwana kama ni mwananchi ngia kitoko kwanza ase uchumi ya Kenya arase yatoikeiri boniga torochenga abantu bande nabatorera nyare kane totoke tora tokuete kiagera ntori konyara uchumi ya chire igono mpaka totali konyara korambaria nyabia sara na ko anyi serikali etokonye epo esikie bintu mina tibando ndia promising ati bantu agure rigori aka awita goiti yaigo tokonye po esukimire skari sabuni era bana bagwe siberia ega na ndito kimaisa na ndito to menyere otubuga to bugimo bokongu gakingo teba bari gwanja bachoro murai ori omanye to bokongu ori mono eto goseke pengino somere to bokongu goseba batari kwenyara mono ero maite na arambari korengera rina na etereta sanga bunayo abantu abange bona gitokorengeria abange na etwanjira no goseru gotogoseru ntoserwa torigereria goseru woka tiango torigeria baraibara acha batori batokonye gochimambia egere buna bona twatesa kirengeche ngamune
Nago tigana na roboti rukurase kaunti ya Nyamira boigono togo tigara kumulikira mangana lengete na siasa wikase bunge yabo rabu yogo toka ase kaunti yo ya Nyamira oyo kuriye kirokyo bojumbe kurase bunge ya Davis Ogari nigobona atebere na chikomesia oborabu ase bunge yabo rabu igaya kwana ya maiga yo wikira na somo yegao yo mobwa matanga ase ward yesise yogo toka ase bunge yabo rabu na koboli amenye benseme yokumubwatia asobo choli bonene bole bosi roboti asenchira yobwekirano bona nchege ndo kuba tewa ndo abara ewe katare nane kuba sawa chikura che ngama go tariwa asa yomake kosi iga twacha na pole tari siasa twacha tariwa noyo koligie krokyo bojumbe ase bunge ya borabu imeye kaunti ya Nyamira Davis Ogari kaukwana somo jegoyo mobwa matanga se ward yesise ase kaunti yo gatia amenyukuru asense mejo bononi gobalire iria yogo chikomobwatia asobo choli bolebosio anege to ngote bina banta bos pina barega gakimare kwanja mo basiko mungaina to soamo to konyo mwana oyo to mubwatisi na koremo mo basiko nyagweta utingaki na tali kuchikogamba ngogambare gati yabangina boigo kurwa sensemeyo nigo batebere bago chikomusira na kogikeria bare bari bago kuremesangere kono yage siasa chinsa chia botuko omukutano gokora botuko no yokora mugasano rori oromuya ngina kwanira point eyo Ogari buna chira igachamoga no ntu togogotebiga twamuire tiga tukubwati korumagega egero chuchu gotokorera magenderero muno gwachire kendabu ainaro nabwate ase chinga kicho ni gobatebire buna mbare no gosemeria Davis Ogari na chikobekirania magenderero aise gochoro buno mujumbe oborabu asobo choli bolebosio oyo noyo itogaiga Wano mwana oyo bwerure ngoko tokorera ari gasi. Mugwanja tokorera gasi na romoke oraro rego chibosio ore bwango kuminyoka gwate bige ntoko. Bana mwana goro tiga kunyaka tewe ngaki. Ogari boy gochinga kiechinera ni gatebire buna na chikoligere na gokinie birango byechisemi anene okorogwe chibasa ryokoroswo gwechibara gati yayande. Nande je kingo sobo gambi obo. Abangina ebichana nabagaka ebasa lyo mokonyora yonsi taribo epale yega cross yonsi taribo nande ti section ya amariogo nechinya gitari isoge ne gwento gutware enya gitari enene nanda amarioga abega mange taribo gakincha abantu babura bungu basabega sana abantu baisoge gakinga amagoro to ne sawari to nyansire to ende amo komo mbaka engo taribo aya tinabwate mange morocho baro njene kijana inde bono kale once hekero siasa gendrete kubwata nsabare au niko bagendrete gwe yakere koko ainsem au siasa imeje kaunti ya Nyamira anene ase bunge ya borabu igegendrete kubwata nseri tukogochia aselinde ko reporter ya Ndizi TV kurwa se bunge ya borabu imeje kaunti ya Nyamira iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha nago tigano roboti rubono nigo ekiombe kiaba gavana iga Kenya batebire buna nonyense ya Kenya kegosoa asentunde yemiaka 10 babere bagochengera obokorere kurwa serikali chichi county go serikali chegenga nigo batigere bagote buna nigense ya Kenya gendrete gotwara makabesa egentu kantu konyebeka sabe ana sense moyo boncheri yo mugavana we county ya Kisii James Yongwae nigatebire bunamba gokereto kobo we serikali we county kolende egentu baichanere no komenta kwa makabeso asense ya Kenya. County governments are in arrears of pending bills and we are unable to pay county staff their salaries, pay suppliers or offer essential services to citizens. Further, the persistent downtime in the integrated financial management system referred to as IFMIS due to the large number of transactions occasioned by the delays in disbursements has compounded the inability of county governments to meet their constitutional and legal obligations. As of the moment, the status, Your Excellency, of the disbursement of revenue share to counties. Your Excellency, thus far, the National Treasury is yet to disburse Kenya shillings 29 billion 600 million, or to all the 47 counties for the month of June, the financial year 2021-2022. Your Excellency,
We as a Council of Governors seek your intervention on this matter. We implore upon you to direct the National Treasury to disburse the remaining funds to counties forthwith. Nago tigana na unigabara yukurwase county ya Machakos bono baganiri amenye kurwase nseme yuko ene kibuna mbali koleta buraburu ekero aba Kenya bagane tukweroberia sobo chori bonene bole bosio kolengano yokoliye kero kyobo governor ase county ya Machakos wa Vinyandete niganyarira kubolie kyombe kelikyo obo chori nechimbe be IBC ko ene kibuna nkeli gosonanwa na byama binde byonsi bya gesiasa ekero tonete kweroberia sobo chori bole bosio nakogania kyombe kigwetendra nakobeka so bwasi oli bunamba chikokolyo bocholi bole bosia century yo bwasiro no bwasi kugwanchoria kondo wensi gotayo wa Vinyandete boigoni ganyarega ko bwoli yabamenye kurwa senseme yukora lyo mulembe kirengaki unenchere ya moyo gochugotoria ense ya Kenya kura chibura buru chinde chonse karobo choli bonane bogo chikokoleka numutinyo gatano na gatatu mwakujega wechiri bubere na 2 nebere. Stand firm, kura za Kenya zipigwe vizuri, watu warudi nyumbani na viongozi wao vizuri na Kenya iendelee. Sisi hatutaki tufanye maneno alafu furugu ikuje Kenya. Hatutaki. Kenya is a peaceful country and we want it to continue being peaceful even after elections. Na sisi pande hii yetu, sisi tumeamua tutaishi kwa amani. Na ekira yubono agendre tomo bwazimio wani Kenya ni gobono bagendre chukambeni chiabo anene asorgongoro Western Kenya bakwana kurwase county ya Kakamega sababa kurawa nomrewe kya makiodi mrero morodinga amona baraibande baikira na sensemeyo nikwate abwate mirobeli sene bosobo choryo bonene ekira bate birebu namba chiko ya currency ya Kenya baisego chorwa abuna abara yumulikito Frida ke rubo Noroboti rwa senchira ijobo ikiranu. Obomo bwazimio la umoja niko bwagenderere chikampeni chabo imeye county ya Kakamega. Bakora wano yoko iruki ebendera yobomo bwolaira Odinga amono mokonyo ye Martha Karua niko baerera alibara chigo ikirania ase obogambi bwabo. Abarai baba bago ikirana ase chinsemecho no mubunge Osuna East Junet Mohamed Peter Kenneth negati ya bande. Niko bairali bagelyo gwakera Raila Odinga ekoko elinde kwa eneki obobui asobo cholyo bonene bole bosio. Tumetembea hapo Matunda, tumetembea Kakamega yote, tumetembea mkoa wa Magharibi na nchi yote. Na sisi tunajua baba na mama watapata 70% mukitokezeke. Gukwana ime ya Rugari Raila nigate babuna nigo chinga kiche kire korwania obokurumi nigo boigo ali eira gochego kinya chisemi na boigo sekta yobochenu. Tumesema adui wetu wa Kenya ni 4: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Kwa upande ujinga, watoto wote kwanza nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Ugonjwa tumesema sisi tunaleta mpango inaitwa babake. Gukwanera abamenyi bensemeyo Karwanigo abasaba koligereria ase oboime abarwanereri bali balegeti na gochora abarai abaronge elinde kwa eneki obogima bwarorobire. Chaguzi wa mwaka huu lazima tujiulize, nani tunaweza amini kulinda haki za kila Mkenya? Nani tutaweza amini kulinda rasilimali za Wakenya ndivyo ifanyie Wakenya kazi? Mimi najua farasi ni mmoja na yule anafaa kulinda Wakenya sio mwingine, ni kinara wangu Raila Amolo Odinga. Oyo koligia ekerogo kyobo governor wechinsemecho Fernandez Baraza ni gairaneria Raila Mbiamono ase okoligereria omosubati na boigo ko mwali baga asogosoa obogambi. Boigo nigo aenekeri abamenyi bensemeyo buna mbachiko eneki balendire chikura magega yobochoryo bonene gokolekana. Kama gavana wako wa pili hapa Kakamega County nitatoa vijana wote kwa vijiji ili watoe watu wakuje kupiga kura na baba aweze kushinda yule mchawi
yule mwizi wa mahindi ambaye anaitwa William Ruto with over 70%. Semeni inawezekana. Frida Kerubo, Ndizi TV. Vijamuno mulikito Frida Kerubo asorobotirwa senchira yoboye kerano gotigananire Frida Kerubo kulinzo tigara samangana lengitena siasa kurwa so mobwazimio wani Kenya kwa ikansemo ya Kenya kwanza au bono bayire chikambini chebase county ya Nakuru kokwana kurwa senseme yubakura wa nomuraiwe kyama kia UDA wegora mokonyo muraiwense William Samoei Ruto ni gobaroka na komochia azimio na gote ya bunate bwati birenga bire isana gochikuba ikerania magendera wa Kenya sobo chodi bonane bole bosio mulikito Josephat Amisi norobochirwa senchira yubikirano Beni chowe yakira ekoko anene kerenso ya Kenya gendete ko bagi kweligania sobochori obonene nigo chigenderete litukolia lero omokonyi bo murai bwense na boigo omurwanire bwekerego ekenene giense goitera ase obomowani Kenya William Ruto niganyara ko baga gwikirane chi campaign chae ase county ya Nakuru Ruto nigo aboiganyara ko baga komerana baraibe chikanisa au agwa sabagani banyare ko baba gutangania masabo lindense ya Kenya nyare ko bage gutwara omurembe anenga ki campaign ninga kiye chikura ekero chiranyare ko bachigo ikirana wote kuungana na kufanya kazi pamoja. Nyinyi mnajua mkiwa Nakuru hii kumekuwa na attempts nyingi ya kujaribu kugawanya watu hapa Nakuru. Tunauziwa fitina, tunauziwa mambo ya uchochezi, kujaribu kuturudisha huko nyuma mahali tulitoka. Tulisema haturudi nyuma tena. We are marching forward to the unity of the nation. Hatuwezi kurudi nyuma mahali siasa ilikuwa inapiganisha watu, inagawanya watu, inalete shida, inamwaga damu. Good people of Nakuru, mimi, I want to give you my commitment. Ruto boigo ni ganyara ko baga komochia obomo wazimio wani Kenya Alliance asanyara ko baga goteba obomo bu anene nigo obolingete gochekoleta chiburuburu ekero obochori obonene bole naambiwa hapo nyuma ati hawa watu tunashindana na wao wamejirekebisha, wamewacha ile tabia yao ya zamani ya kukataa uchaguzi na kulete fujo na kulete maneno ya kugawanya watu. Lakini tuliona juzi wamerudi tu pale pale, wameanza kusema watasusia uchaguzi. Hiyo kususia uchaguzi inafuatwa na nini? Na kung'oa reli. Alafu kung'oa reli inaleta shida, alafu hiyo inaenda ikienda namna hiyo. Boteria Ndizi TV kurua county ya Kisii terana ngoro kwa Josephat Amisi. Biamono umulikito Josephat Amisi asorobotirwa senchira yoboye kerano gotigana na Josephat Amisi mwocho morigereria ni gobono abara ikorwa se county ya Mombasa batebire bachagire kubekemero bire isaine erigo chikone kibuna bali bakorike biro byo burayigo terase kyama kya ODM ngoshino kanyo sengo chikonyara bali chikura chinyinge asobocho lyobone buli boso chakerekero kyobo governor igobate buneganga yabo ne libuna bali babwate birogo bitano ne kemo aubono gochakiro mo governor omo senator women rep na boigo na wabunge gati yabo mbachi konyara chikura chinyinge goitira se kyama kya ODM asobocho lyobonene buli bosio. Tamwombea kura Raila Amolo Odinga na deputy wake Martha Karua. Baba ikiwa hayuko nitaingia kwa mama. Sinaona. So lazima tufanye bidii tupige 6 piece. Na tunahakikisha kwamba Mombasa ni 6 piece kwa chama cha ODM. Hata kina mama muko kwa serikali. Mumechaguliwa mama Martha Wangare Karua. Kama kutakuwa na shida pale, mtaeleza shida zenu na yeye kama mzazi anazijua ni shida gani. Kumbuke kwamba baba tunamwombea kura apate kura nyingi ndani ya Mvita. Pia nisikose kumwombea kura Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nasir. Yeye ndiye gavana wetu, hata wasimame 10 waje namna gani hicho kiti cha ugavana tushachukua. Kwa hivyo ningeomba siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atujalie uwezo amke saa 12 asubuhi mapema.
Otigana no robo chirumo chumurikwa no yokabero Prime Minister wense ya Japan omanyakanta bona Shinzo Abe ligobona abakagosire obimabwaje mayiga yokobwate kurwa embunde goseri sasi na asege kwase bigoge kubakyaye obwana asanyara gosire kumabwaje nigarenge gosoma enkwana igoro yobocholi bolebosyo mayiga yomokagerwa oyomo kumubwatokera lisasi ase kubakyaye nagosire obimabwaje abwabwa yuko ngana no omo chief cabinet secretary wenseyu Irokazu Masuno igaberga koneke kole kyobuna oyo kabiro Prime Minister wenze ya Japan Shinzo Abe nigobana nyaraga koraswa nagosiria ogumabwaje ekeralenga gosomoro boti igoro yobochori obubogochi okolekana bosyo. Mwenchumulikire bono genda ko tubwatia ngo itansemo ya mtandao semo ya Facebook Ndizi TV News na bagensemo ya YouTube na bogochina buna Ndizi TV News igotokwenda somo tumokomo Kenya to ko irana igotokwana semeli ye Chigoso. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubli ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi. Uyake manendo mwanchu muliyole chinga kingo kwali ni asemesa ye chigosoli ngoma nyali yawo chigokoleka na ali akoleka nile anenese birubo bye chigosoli enkoyo na yande tuchakira sensemo yebiminano bya National Super League SNSL biwo chikubwatanse weekend ye ase round ya 35 chinga kibono bitigarite minano gosechira undi sto choka eli minebyo bya NSL bichigo ikomo elyo nakwali baga emino bya Kenya Premier League goswa egeti gati eminano ibira gosoligwe weekend ni gati ya Coast Stima abo chikosoria na Migori Youth Muhoroni Youth bagosoria na Gusi Muranga Sile bachiwaka na Silibu ya chinga ki Asad au chikosoria na APS Bomet Motati United bachikosoria na Shabana chinga ki Mara Sugar bago chiko baligania MCF. Gotigarabwa sensemo ya NSL ngo komanyabuna timu ya Zukericho negatie timu chiriche ikiwe ligi korwa se ligi ya National Super League ocha se ligi ya Division 1 emaiga ye timu yo gotiga goikageti seminano wetania bitato abo igokoirera barabugo ikigwa ase eminano bya NSL gocha Division 2 gocha Division 1 mwancho muligelia ekemino egati ya Zukericho ekigale chikosoligwa amona MCF kubwatikana nayo nigo gyateneniwe abwa sekende gati ya Fortune Sacco amona Dandora Love byateneniwe nonyana boli tukolia Jumapili ekemina nekyo kya NSL ase round ya 35 mingigendere abwa sekisumu ego chikosolia na Vihiga United Kibera Black Stars echigo kinana na Modern Coast Rangers. Tosoe asensema ilia ya Bongeresa sengu kumanyabuna omogosoria omorobelio Chelsea wokomonyora omogosoria oyomanyikana tebuna Delight ningo ogochiwekero moelio ya Delight ko orokia batumaini ogochikosoa ase timu ya Bayern Munchen Bayern nigo ya orokiri ebirengelio bigochikomoira omogosoria Delight oyibonore omogosoria yatakima ase ligi ya English Premier League mosori ko ya CNC ya Netherlands nigo agakagirwe chigokora chinkwana ne timu eyo ya Bayern Munchen abaseba no Chelsea yasirie amatumaini yokomonyora nonyarabo Chelsea nonyanya yasirie amatumaini yokomonyora Delight Cristiano Ronaldo negati yabagosolia abo baligereti gosoka kurwa se timu ya Man United emaiga yogo ikiroko iwana nabatenili be ligi eyo osebe timu eyo lioko soka kurwa se timu eyo kogenda se timu ngao onya
omonto gose timu geo chigotoka yera ikere ekiwango ye chiyuro 15 ikyo timu ya Manchester United yabolirwe ko chikoegwa eliko mubwatuka Cristiano Ronaldo. Chelsea negatie chitimu echicyabekire ebirengo byegoro byekibesa se babekire chiyuro 14 go chikomugora Cristiano Ronaldo kurase timu ya Man United. Nyorenga Man United tianyora tari bagalio chikosoria se ligi ya Champions League sebono basiririe libagalio go chikoso abo kerokende saba gosoria bande gose batiotiria bande bakagetenga otaso kwa Man United se ligi ya Champions League na kukwa irere Cristiano Ronaldo go chikosoka kurase ligi yo.